Maraga luwih. Perhatian, wadi sesepuh penuh. Sekar Mas. Sekar Gadang. Luwih wibawa, Ida Palungguh Dalem Beli. Dirgayu satu maharatam. Saya nikang bapa. Ratu kaluwih kanida sang Palungguh Dalem Beli. Tan bina kadi Sang Hyang Wisnu, Narayana maklemah di jagat itu. Nerasang neduh malu. Wah, wah, sabaning uluhan. Hyang Paduka Betara. Wah. Inggih aksi, aksi sembah, Paduka Betara Ratu, sesuatu. Inggih. Tan kening tulah pong. Wang sosot kaya sabar. Aksamayang kawéntenan titiang puniki mangda nenten titiang. Aduh. Panglaraken sarining ongkara mantra. Paling sampun Ratu sané maparagayan sari-sarining ongkara niki. Apa dulu? daging-daging wéda maka sinareng sami. Wang ilangaken sarwa letuh mala. Ida mucahang sarwa letuh. Sirna sami punika. Wonten paraya lumaksana. Durus mamargi, tumedun Ratu titiang sayaga, ngiring. Tangan palungguh dalem, kadi mangkin. Masampun. Bebas. Inggih. Wah, jarakang kuda kita makelo. Inggih, inggih, titiang, titiang Ratu. Ayo kurang parian. Wah, kapan titiang tuna yatna ngiring pamargan palungguh dalem. Ulun pipraya lumaksana. Inggih, tedun, tedun, Ratu. Terus tedun, titiang sairing Ratu. Nggih, iring Ida ring ungkur, iring. Jaya Wibawa. Dewa Ratu Agung pun mawibawa, mawibawa itu. Wih, Dewa Ratu.